Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa uglikat, wa fi riwayatin wa gullikat abwabun nar wa suffidatis syayatin. Hadis Bukhari Muslim. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi kita, idza jaa Ramadan, apabila datang bulan Ramadan. Mudahan sehat panjang umur, mudahan ketemu bulan Ramadan, amin. Kita tahu seberataan kadada doa Nabi yang Nabi meminta panjangkan umur, kecuali Nabi kita minta panjangkan umur ketemu Ramadan. Doa Nabi diantaranya, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, sampaikan ulun ya Allah sampai bulan Ramadan. Nah, itu dalil boleh doa minta panjang umur. Nah, jadi doa panjang umur itu boleh, sebagaimana Nabi kita pun minta panjang akan umur ketemu bulan Ramadan. Jadi kita berdoa mudah-mudahan kita pun ketemu bulan Ramadan, amin ya Allah. Mengapa jadi mengharap-harap ketemu bulan Ramadan? Nah, karena bulan Ramadan itu adalah bulan manau pahala. Tahu manau? Manau itu buuntungnya kalau orang maiwak, manau itu artinya iwak itu timbulan. Nah, dikata kamarau, ge banyu itu surut, kamarau orang bahuma, mbah itu datang banyu, datang hujan, lalu banyu sungai itu masuk ke pehumaan. Nah, biasanya iwak itu ketika itu inya masukkan ke pehumaan. Nah, di salah tanah bangkang masukkan inya. Nah, tuh ngarannya manau ngarannya. Gitu. Manau tuh bu untungnya kada usah membawa tangguk, kada usah bawa biskum jarajen. Bawa biskum bermodal 2 tangan ya. Nah, hibak biskum. Kinang tetangis di pehumaan tak. Napa jadi tetangis menyasal? Napa nang disasalakan tabawa biskum halus? Itu aja nangisnya. Tabawa biskum halus. Jakanya tahu jar bawa biskum genal. Nah, apa iwak sapat siam puyau segala nung di kantung hibak, kantung atas kantung biskum hibak. Cuma sayangnya biskumnya halus. Tuh ngarannya manau ngarannya. Manau. Nah dintu juga bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu manau pahala. Pahala itu dilipat gandakan. Ibadah sunat jadi pahala wajib. Ibadah sunat tuh nah di bulan Ramadan sama lawan ibadah pahala wajib di luar Ramadan. Bahkan ibadah wajib di bulan Ramadan 70 kali ganda di luar Ramadan. Nah, di mapa kada menyugihakan bulan puasa. Gitu tak. Jadi oleh karena itu, mengapa orang tua lebih mulia pada nang anom? Ada orang tua nih hadir mengaji nih. Nah, mengapa orang tua itu lebih mulia pada anom? Nggih,
di samping umur sidin tuha. Nah sidin rancak betamu bulan puasa. Katamu bulan puasa tuh rancak. Nah dinta rancak. Sidin tarawih, sidin puasa. Gitu. Cuma punya rancak ketemu Ramadan kada puasa rugi juga tuha. Dengarnya tuha-tuha kaladi ngadannya. Semakin tuha semakin getal. Nya kaladi nang getal tuh. Nah, nah jadi itulah kemuliaan orang tuha. Dintu tuh kita mengapa hendak tuha, hendak panjang umur, mudahan rancak betamu bulan puasa. Amin ya Allah. Gitu teh. Ya Allah, siang puasa, malam tarawih, tadarus Al-Qur'an. Ya kalau bukan, nah gitu teh. Ibadah-ibadah nang lain pulang, masya Allah, tabarakallah. Jadi sekali lagi, jadi ibadah bulan Ramadan itu adalah kesugihan kita. Kadeda bulan yang paling menyugihkan umatnya Nabi Muhammad kecuali bulan Ramadan. Mengapa jadi sugih? Ibadah sunat jadi pahala wajib, ibadah wajib 70 ganda di luar bulan Ramadan. Itu tak mengapa jadi Nabi Muhammad wabaligna Ramadan. Gitu. Idza jaa Ramadan, apabila datang bulan Ramadan. Napa jawabnya idza? Futihat abwabul jannah, maka dibuka akan pintu-pintu surga. Nah, jadi pintu surga itu dibuka Allah. Berapa pintu surga? Mungkin surga itu kan ada 8 tingkatan. Kalau neraka itu ada 7 tingkatan. Cuma tingkatannya berbeda. Kalau di surga namanya derajat. Kalau di neraka namanya darakat. Jadi ada perbedaan derajat dengan darakat. Semakin berbuat baik, semakin beramal saleh, semakin tinggi keimanannya, itu semakin tinggi derajatnya. Nah, dia kata, mudahan berilmu, mudahan beramal beribadah. Kurang berilmu gin tinggi derajat, apalagi inya berilmu beramal pulang tinggi lagi derajat, ya kah? Nah, ditata. Jadi semakin berilmu, semakin beramal beribadah, semakin tebal keimanan, semakin tinggi derajat. Berarti logikanya semakin tinggi derajat, semakin tinggi surganya. Karena fil jannah itu derajat. Mudahan dosa diampuni Allah. Kita ini nabi kada, wali kada, maksum kada, mahpus kada. Kita pasti ada dosa. Dosa di mata, dosa di hati, dosa di muntung, dosa macam-macam tuh dosa tak. Nah, si dosa itu kaina maulah darakat. Darakat itu tingkatan di dalam neraka. Jadi finnar darakaton. Di dalam neraka itu ada darakat. Darakat tuh kayak derajat juga. Nah, itu ada tingkatannya. Semakin banyak dosa, semakin banyak maksiat, nah semakin harat darakatnya, semakin jauh dasar nerakanya. Nah, cuma ingatakan surga ada 8 pintu, sedangkan neraka ada 7 pintu. Kita berdoa, mudahan dosa diampuni Allah. Mudahan masuk surga bigairi hisab. Mudahan masuk surga bigairi hisab. Mudahan masuk surga bigairi hisab. Jangan transit ke neraka. Yalah, kalau transit ke Singapura, ke Surabaya bagus saja. Ini transit ke neraka, nauzubillah min dzalik. Nah, dia tetap buntung ay. Jadi transit ke neraka kita pun kada hendak, apalagi kakal di dalam neraka. Nah, dia minta. Nah, Allah buka akan pintu-pintu surga. Ada ulama hadis memaham ini hadis ada 2 buteng. Satu, ada tafsir hadis dikehendaki dibuka akan pintu-pintu surga itu adalah maknawiyun. Yang kedua ada yang mentafsirkan hissiyun. Kalau hissiyun berarti dasar pintu surga itu dibuka. Nah, dinta 4 batakon ulun lah. Punya pintu surga dibuka berarti yang keluar apa? Yang keluar
rahmat. Nah cocok bulan Ramadan itu syahrul Ramadan syahru rahmatullah. Bulan Ramadan itu bulan rahmat Allah. Itu kan. Coba kita rasa-rasa Bu Untunglah bulan Ramadan tuh Bu Untungnya rezeki ditingkatkan Tuhan. Bujur ya kita makan tuh sehari 2 kali ya. Ya Allah berbuka lawan besahur. Kalau kita di luar Ramadan berapa kali makan Bu Untang? 3 kali. Nah tuh belum lagi halapatnya 4 tak. Ya kalau sarapan pagi bahasa Arabnya aftara. Hal aftarta sudah sarapan pagi? Naam aftartu. Makan siang namanya tagadda. Hal tagaddaita sudah makan siang? Naam tagadda itu. Makan malam namanya ta'asya. Ya kah? Hal ta'asyaita lama ta'asya itu belum makan malam. Makan sore. Nah berarti kita kan di luar Ramadan 3 kali makan. Ya kalau Untang. Nah kalau di bulan Ramadan berapa kali makan? 2 aja. Punya 3 kada makan, kada puasa. Berarti kita 2 kali. Sahur lawan tasahara lawan aftara. Nah ternyata aftara kalimatnya Buntungnya. Berbuka puasa tuh aftara. Gitu tak. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu. Nah ternyata berbuka puasa itu aftartu. Karena kita makan pagi itu kayak berbuka puasa. Karena kita semalaman guring. Kan punya guring apalagi makan umpama di pondok ini makan habis maghrib habis isya. Biasanya habis maghrib. Sebelum maghrib. Oh Masya Allah. Sebelum maghrib. Nah makan sebelum maghrib. Nah berarti punya pian makan sebelum maghrib. Berarti pian guring sama laman. Kegiatan guring sama laman. Berarti pian hukum puasa kada? Nggih, hukum puasa. Pagi jam berapa di pondok makan sarapan? Jam 7. Setengah 8. Setengah 8. Nah berarti pian setengah 8 tuh berbuka puasa. Apabila guru puasanya malam. Cuma itu lain puasa itu. Cuma seperti puasa. Karena orang guring itu kan pasti kada makan kada minum. Namanya makan minum guring aigau ngadanya. Ya Allah atau bermimpi bisa juga. Nah jadi besahur kita tasahara dengan aftara. Bujur kita 2 kali makan ya untungnya. Ternyata rezeki kita ulun yakin lebih banyak daripada di luar puasa. Coba kita rasa-rasa. Yang paling banyak rezeki itu ketika besahur, ketika berbuka. Berbuka Masya Allah. Kita biasanya di luar Ramadan kada rutin memakan kurma. Bulan Ramadan tak makan kurma. Sunat kalau berbuka puasa dengan kurma. Ya kah? Karena orang lapar itu, orang lapar itu buntungnya kekurangan zat gula, energi itu kurang. Oleh karena itu al-qabid yuhibbul halwa. Hati itu senang kepada sesuatu yang manis. Hati itu senang kepada sesuatu yang manis. Gitu. Cocok orang bahari ada orang tuh kurang gula. Orang kurang gula itu biasanya orang penyakit kuning. Ya kalau lah, nah dinta ada yang memadahkan liver, hati bengkak. Nah, dinta. Nah jadi bu untungnya cocok orang puasa itu disunatkan. Inilah kecerdasan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mengapa menganjurkan berbuka puasa itu dengan kurma itu manis kada? Manis. Jadi sesuatu yang disenangi oleh hati kita ketika lapar adalah kurma. Jadi sunat kurma itu sunat. Dinta sesuatu yang manis itu kurma. Nah dinta. Biasanya kita jarang makan kurma tuh jarang.
Jarang makan kurma. Ramadan kita tak makan kurma. Jadi takjil itu nang bagusnya dengan tamar, dengan kurma. Jangan takjil lawan sosis. Itu sponsor memayuakan sosis. Paham ya lah? Nah, takjil itu lawan kurma. Satu. Yang kedua, kita terkadang minuman, coba lihat kita minuman kita di bulan Ramadan. Es cendol. Haus sekolah sama guru gin haus juga. Es cendol, es nior, es buah, es marjan. Sponsornya sudah ada di TV dah. Punya ada sponsor es marjan itu berarti para kuasaan toh. Punya ada sponsor marjan di TV itu para kuasa. Marjan, limun ABC, napa lagi Bu Untung? Hah? Wah banyak banyak nih. Apa Bu Untungnya ulun tiring, ulun lihat di bulan Ramadan, di bulan puasa, kada dia cangkir tuh nang halus-halus. Cangkir tuh cangkir gona, cangkir tong beritaan. Ya kalau cangkir seng, cangkir tukang gitu nah. Ulun pahamai Bu Untungnya mengapa cangkir di bulan Ramadan tuh gonal-gonal, kada ada nang halus-halusnya, han bertambah kalau rejeki. Kalau kita di luar Ramadan makan tuh paling cangkir halus nang secangkir aqua yang 60 mili itu aja. Cangkir jambu kau orang menyambat. Punya Ramadan tuh cangkir tong, cangkir sing, cangkir tukang itu. Cangkir ganal. Rajin ada sini cangkir ganal sini nah. Pemalar banget panitia hari ini. Puasaan. Ah, dinten buntung ae. Ya kalah cangkir banyak kalau rezeki. Banyak rezeki Masya Allah. Han, cangkir ganal, sarumahan cangkir ganal. Kita jujur. Jangan ada dusta di antara kita. Kira-kira nih puasa nih, puasalah. Insya Allah, mudahan sampai. Kira-kira puasa itu yang paling dominan, tahu dominan? Dominan tuh yang paling menonjol, yang paling banyak. Lapar atau haus? Lapar, punya lapar kada bersahur atau sedikit sahur. Lapar iya, haus iya. Cuma yang paling dominan, paling banyak dirasa lapar haus. Anak bakal lahir di luar. Saya kong lapar, saya kong haus. Cuma kayaknya banyak suara haus. Oleh karena itu beruntungnya orang yang ketujuh Senin Kamis, orang yang puasa Ramadan, itu insya Allah orang itu di surga dapat surga Rayyan. Lain Rian. Rian kawan. Surganya surga Rayyan. Kita kan belajar tasrif nih. Ya kah? Rawa, yarwi, riwayatan. Kalau rawiya, yarwa, nah Rayyan. Kalau rawa, yarwi, riwayatan, rawahul Bukhari, rawahu Muslim, rawahu Abu Dawud. Itu arti rawa, yarwi itu kan meriwayatkan. Kalau rawiya, yarwa, Rayyan itu menghilangkan haus. Mengapa orang ketujuh puasa itu dapat surga Rayyan? Nggih, mengapa dapat surga Rayyan? Artinya sama ini, kadada surga itu surga Syab'an. Yang ada itu surga Rayyan. Berarti dalil menunjukkan orang yang puasa Ramadan atau puasa hari ini nisfu Sa'ban, yang dominan itu lapar haus. Nah, benyaring sudah haus. Berarti haus. Rezeki kita Masya Allah. Cangkirnya untuk gono-gono cangkir. Izata, isniur, iscindul, isatrop, marjan, isirup, isbuah. Kita terkadang bisa banyak minumnya sako pada makannya. Ya kalau Bu Entong, tawas sudah secangkir tong menumpah pulang ke iskan. Ya nang parut begulak nang kaya nyiur. Imam tarawih laju lah pulang. Kaya. Imam tarawihnya kada lagi Bu Entong ano 4G, 5G.
Kalau teriji kan lelet, lambat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya rumah. Itu ulun yakin bisa beulih langgar mau. Kita nih ketujuh tarawih itu laju, cepat. Cuma jangan terlalu laju. Jangan sampai tertinggal tuma ninah, jangan tertinggal tajwid. Ya Allah Bu Untung, ini sembahyang tarawih ya Allah ya Rabbi. 23 rakaat lalu witir 7 menit. 7 menit ke 10 lah. Ada di TV itu Bu Untung sebentahun rajin tuh di berita tuh. Itu pulang diulang-ulang orang. Itu kada langkaran itu tuh Bu Untung Pahamilah. Karena dinikmati ibadah tuh dinikmati, jangan badades, jangan. Kada nyaman nang limboy paloh, nang kayak main bola lagi. Nang limboy paloh tuh main bola. Punya tarawih limboy paloh. Nah, cuma cocok kayak ada dulu kawannya orang Samarinda. Orang Samarinda. Ada orang Samarinda? Ada. Rupanya libur di pondok. Cuma di sini libur lah Ramadan. Libur. Wah cocok kayak kujihingan. Jangan bulik, jangan. Nah, dinta libur biasanya di bulan Ramadan. Rupanya orang Samarinda ini kada bulik. Kada bulik. Cuma kemana? Ke rumah keluarga paninian. Paninian orang Banjar juga. Nggih. Lalu kada bulik ke Samarinda, para keraya aja bulik. Jadi waktu itu alhasil umpat tarawih di kampung paninian. Jadi ujar nang si cucu, "Nek kae anak kita kalanggaran kemana? Aku ja kae kami di rumah ja tarawih lawan nene. Ikam cuai kalanggar ja. Kami di rumah aja lawan ini beimaman. Kami ulihi 4 rakaat kami mengupi lawan ini. Santai aja kami. Bujur juga. Sampai kelanggar sembahyang Isya tarawih. Ya Allah ya Rabbi Bu Untungnya dasar beneran. Limboy paluh. Wah, itihi cangang ke kiri ke kanan. Kada denang tuha-tuhanya dedek. Bebuhan kai-kai kada denang hadirnya. Napa sembahyang cepat cobaan hadir patah pinggang. Allahu Akbar sami Allah liman Allahu Akbar. Nang waktu bebukan nang minum isnyur iskindul aja tak keluar di hidung. Saking tak tikin-tikinnya parot. Kada dak muntung lagi tak hidung keluar cindul. Nang sisa maghrib tadi. Han di mapaikan bah. Jeta iti cucu kai kada kawa kalanggar lawan nini. Aku jen kai di rumah aja kami santai aja lawan nini ulih 2 rakaat mengupi kami. Dinto cucu kai santai kada tahan nih den. Iti imam di muka Bu Untungnya. Cangang betaku naik kahiga. Itu nang imam di muka nang sambayang capat itu tuh guru lah. Jurang guru. Inggih. Mengapa besalawar terining? Imamnya besalawar terining, jakanya betapih begamis kan bagus. Cocok kayak betakon. Jurang guru apa? Guru olahraga aja. Cocok jadi imam. Nah jadi dengarkan ulun anak capat tuntungan cari guru olahraga. Suruh jadi imam. Salawat terining sih. Cocok itu limbu ya Pak Luh udataan. Itu tak. Ya apa sembahyangnya. Nah cuman yang kita sahid Bu Untungnya rajaki banyak ada di bulan Ramadan. Nah nyaman-nyaman lagi ya kalau Bu Untung. Makan pulang Bu Untungnya. Makan orang ngaran lapar nih makan. Biar banyak dan minum banyu tetap lapar. Nya parut kita nih kayak padang Arafah kan. Tahu padang Arafah lah. Kayak apa aja beribu-ribu manusia. Aneh juga padang Arafah tuh aneh. Model kayak getah. Tahu getah? Model nang muat aja manusia. Muat manusia tuh nang kayak apa aja. Banyaknya wukuf di Arafah tatap muat. Dintu juga parut kita tuh. Pian Bu Untungnya imunya melihat di HP. Ada ngarannya mukbang. Tahu mukbang? Jangan dilihat. Karena pecah puasa.
Ditutup cuma kumur-kumur di pauduan. Kumur-kumur secangkir, keluar setengah. Suara siapa sih? Halus banget suaranya. Nggih. Jadi jakawan, apa ikan kumur-kumur cangkir, keluar separuhannya. Nyahut ya, itu rahasia Tuhan ya. Rahasia Tuhan apa? Seorang meminum separuh. Nanti bepada lawan bini puasa buntung sekalinya mendustai bini. Nah pegerang mendustai bini, menguhup mie dikuhup, apa sariminya 2 bungkus lo pulang. Umak mendengar, bah buntau parot. Imbah itu datang bini, capat membuang membesok ka mangkok segalanya. Dinto kisah liut, tahu liut lah. Lemas terus bahasa Samarinda. Apa bahasa Banjar apa? Lumpi. Nah ada paham juga lumpi, liut. Kada beurat. Kada beurat. Nah dinta harobi ini dibungulinya. Hanyar bangopme pukul 2 toh. Beragap katajau. Bari ada tajau buntungai. Tajau tuh keandakan banyu. Wah ini kan ada kulkas, hilang tajau. Tajau tuh buntungnya hanya dingin banyunya. Adinta, kan belum lahir sako tajau, tak dulu lahir sudah. Jadi tajau itu diragap dingin kalau tang hari itu panas. Dinta, kalau orang kampung rajin ya ke masjid, ke langgar, ke desing bajuan berebah. Tang hari itu dingin kalau masih gitu peraselin tuh dingin. Sekali bangun tak ilan kelikir di pusat. Sekalinya cucu mandek kelikir. Apa pusat beluang banget. Cucu kayak dingin pusat. Sekali tak ilan kelikir di pusat. Nah di deta sekalinya bu untungai maulak-ulak parut. Maulak-ulak bang parut muntah. Keluar mie nang 2 bungkus tadi. Kurangnya asam lambung. Keluar mie tahajud bini. Abahnya apa muntah mie? Malam tadi kita bersahur. Sahur apa? Iwak haruan, sardin ya. Iwak haruan ya. Atau nang hintalu aja. Ada bemi, apa nih bemi tang mie keluar. Hujan laki itu pangkakuasaan Tuhan. Nah 2 ada kekuasaan Tuhan. Tadi minum banyu separuh, tadi mie. Kan bini dibunguli, gitu. Membunguli orang tuh sama membunguli saurang. Yang rugi saurang. Nah didetak. Jadi pulang bu untungnya makan, masya Allah itu makan. Cuma Imam Ghazali dengarkan ulun. Imam Ghazali melajari kita di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Berbuka puasa itu makan nasi itu usahakan biar kayak pak kita makan di luar Ramadan. Umpama kita sarapan pagi berapa piring? Pun sarapan pagi berapa piring? Oh pundukan berapa? Sepiring. Punya 2 piring bertingkat parot beloteng. Sepiring. Nggih guru gen sepiring juara jenta. Nah sarapan pagi tak. Sarapan. Kalau orang sugih itu buntungnya ada roti kan. Roti itu nah, roti dipalitnya lawan selai. Lain agar-agar lah ya. Selai. Dipalit lawan selai. Nah itu ajanya. Inya kan ke kantor nang dibawanya laptop. Kalau orang kampung bahuma kada kawa kayak orang sugih ke kantor tuh. Yang diangkat benih. Cobaan selai juga yang nang rahum di pehumaan. Jadi orang sugih kada sama parutnya lawan orang bahuma. Jadi buntungnya ulun anak petani juga, ulun termasuk terdidik makan pagi itu terdidik. Gitu tuh. Ada nang gencang makan macangan benih diangkat. Ulahlah sepiring. Makan tang hari biasanya berapa piring? Sepiring pulang. Anu bejatah ka guru. Kada juga. Oh rupanya parut pundukan nila mahir mujahadah riadah rupanya jadi wali jangan. Sepiring juga. Itu tak. Kalau kita biasanya buntungnya 2 piring. Tang hari itu
Laparannya apalagi begangan-gangan bakuah-kuah. Kayak nang itik Japun makan nasi tuh bang. Gancang. Nah makan malam pulang berapa piring? Nah bujur biasanya kita makan malam mirip lawan sarapan pagi. Nah kehendak Imam Ghazali dengarakan ulun berbuka puasa itu jer seperti makan malam di luar Ramadan. Jangan diubah. Berarti punya kita di luar Ramadan makan malam sapiring berarti berbuka puasa awalah ma'amalakan. Nah ini berbuka puasanya nah. Kawalah sapiring. Lama insya Allahnya. Insya Allah. Amin. Sama ini aja buntungnya guru melajari ulahlah sapiring lah. Cuma jubungi sedikit. Nah jadi 2 piring juga. Jubung-jubung itu nah. Ibaratnya kucing berduduk tuh lindung. Mana kucingnya jer? Sekalinya tadi dinding nasi nong kayak gunung anaknya itu nong. Kayak belembika nong kayak gunung. Nah, dinta. Cuma nang langkar itu bisa menyadangi juga, Pang. Untunglah, dinta. Cuma kita terkadang itu Pang buntungnya kadakawa manahan nafsu. Makan nasi itu picik parut, picik dahi. Mun kada sama karasnya kada empih. Nyata ya tak karas. Dahi. Itu kada puasa ngarannya puas. Aknya gugur di belakang. Nah, dinta mudahan kawa menyadangi bebuka. Amin ya Allah. Ipian buntungnya menang langkar tuh nang kayak di Tarim, kayak di Mekah di Madinah. Nang langkar itu banyu lawan kurma hanyar bawa sembahyang, tontong sembahyang, wirid, bakdiyahnya hanyar berpikir makan itu nang langkar. Cuma terkadang di kampung kada kawa juga. Ulun di kampung itu rumah betatai lawan langgar. Betatai lawan langgar. Jadi ulun bisa mengamalkan tak? Mengamalkan banyu lawan kurma tadi nang musalsal bil aswadain tak? Ada musalsalnya. Musalsal 2 yang hitam tuh kurma lawan banyu Zam-zam. Pernah mengambil sanad musalsal bil aswadain namanya. Nah jadi Zam-zam itu kan banyu putih tuh tatajun di dalam kurma lalu timbul musalsal bil aswadain 2 yang hirang. Padahal nang hirang sebutin ya. Siapa nang hirang? Kurma tuh hirang ada? Hirang. Jadi musalsal bil aswadain ngarannya. Jadi si putih tatajun di dalam hirang, banyu tatajun di dalam kurma merasani. Ajan ulun dilanggar. Ajan dilanggar. Imbah ajan nggih belum datang lagi orang makanan sekampungan. Adat di kampung kan makan nasi. Itu mau panjang pian ulun Astaghfirullahalazim min kulli dzambil azim la yaghfiru junuba illa rabbul alamin. Lebih dari 3 kali. Anak 10 kali lebih kada datang jauh orang. Nyatai orang kada datang, orang makanan. Nah, dinto umma ay ulun Itu tapakalah benar. Sekalinya sudah lawas hanyar orang datang kamat ulun orang suruh ulun jadi imam. Esok hari ulun kada lagi adat kayak itu. 4 jua makan. Napa gerang? Orang lambat juga datang. Nah, jadi terkadang buntungnya adat itu ngalih di renjah. Tahu adat tuh terkadang ngalih kecuali kita serumahan sepakat. Mulai kai, abah, anak, cucu kayak apa kita buka kurma, minum banyu, lalu sembahyang maghrib, habis sembahyang maghrib bewirid ba'diyah, lalu makan nasi kayak apa? Akur. Nah kawa ae sama kita. Paham ya lah? Pinta. Namunnya kita kada tak adat, kita aja nang handak, nang aliham. Napa sembahyang juga kada usuk untungnya. Pinta mengapa jadi kada usuk? Kasiah gangan habis. Kasiah iwak dimakan orang habis. Lalu sembahyang capat benar. Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah. Orang hanya 3 suap tuntung dah sembahyang maghrib. Mau cepatnya jadi kada kayak itu caranya. Mudahan paham insyaallah. Mudahan kawa berbuka puasa menyadangi amin. Menyadangi makan, menyadangi
minum. Cuma banyak ada rezeki. Banyak rezeki itu nyata dah. Tuntung makan Bu Untung. Kada langsung berdiri menjuhut amparan tatak. Biasanya kita bulan Ramadan, di luar bulan Ramadan biasanya kita makan wadah yang bingka, lain bingkarungan lain, bingka, amparan tatak, wadah belapis, pais, apa-apa lagi tuh Bu Untung. Masya Allah, itu tuh Bu Untung. Nah, di luar Ramadan kita tak makan. Ramadan tak makan. Sugih kada? Sugih. Nah itulah barangkali rahmat Tuhan yang dibuka akan Tuhan. Apabila pintu surga dibuka, yang keluar rahmat. Di antara rahmat adalah rezeki. Jadi cocok di bulan Ramadan rezeki itu dilimpahkan Tuhan. Lawan kita jangan pemalar lawan anak bini. Paham ya lu Untung lah? Nah dinta. Cuma ulun ada pasan arwah kai bahari. Ujar arwah kai seharusnya dengarkan ulun. Seharusnya menu bebuka itu alih ke sahur. Menu sahur alih ke bebuka. Nah ini berat nih. Mengamalkan pasan orang tua bahari ini berat. Kita di Bu Untung jujur. Lauk bebuka lawan lauk sahur mana nyamannya nah? Bebuka. Lauk sahur tuh biasanya beberang aja. Tahu beberang aja. Mata sudah ngantok. Kedua kada mahir makan malam songsong subuh bener. Kada mahir kalau kita. Yang pukul 3 tuh makan mata ngantuk. Itu gin digerak kuitan besahur 2 kali transit. Digerak kuitan mulai kamar guring. Bangun nah. Tuh gin membawa bental kemana berabah di kamar tamu di muka TV. Nah pulang mangka 5. Ya Allah, gerak kuitan pulang sekali, beangkat pulang ke bental, berabah pulang di higa piring, guring ulang, kan membawa ada 2 kali transit. Jadi mata ngantuk, makan subuh kada tak biasa, sekali ditiring-tiring. Besahur iwaknya iwak karing. Agini ay pingsan. Kehendak ulun nang papuyu bepanggang tuh nah. Haruan bepanggang tuh nah. Sapat siam bepanggang tuh nah. Nang ayam bepang. Ini kisah makanan aja ini nah. Lapar barat mendengar. Ya kalau bontang anak tabuk liur dulu. Nah ya sudah. Nah dinta nang apalagi itik bepanggang ayam bepanggang itu nang langkar andak kemana? Ke sahur. Iwak karing andak kemana? Parut di buntungai munya lapar. Kira-kira iwak karing gencang ada makan? Ini mana iwak mana parut lapar? Itik bepanggang. Maginnya 3 piring makan. Ya kalau jam tang hari 2 piring. Makan malam sepiring. Berarti 2 tambah 1. Kita nih kada puasa kada. Maalih jadwal makan aja. Apa mengalih-alih jadwal tang hari 2 piring itu tandar ke maghrib. Kan maghrib sudah 1 semalam. Nah berarti kan 2 tambah 1. Ya nang 3 piring tuh makan. Ya Allah ya Rabbi. Alahan pada itik makan haliling. Sampai ke gulu itu suruh. Kada tuh bujuran kamu mau ya Allah ya Rabbi. Mantang-mantang parut nang kayak arapah tadi teh. Gitu. Inyak beinatan nang kayak gelembungan tuh parut. Wah ada gegampangan. Ya nang parut tuh ganal buntungnya. Bingung cucu melihat lawan kai lawan abah. Abah tuh berabah kah? Beti lantang kah? Beti harap kah? Beti lantang kah? Jadi jerkuitan apa gerang? Sama pada ganal, parut ganal, burit ganal. Parut ganal, burit ganal. Jadi beti harap beti lantang tuh mirip aja menggelembung. Nah, didetak. Wah, ada gegampangan lih rezeki di bulan Ramadan. Cuma mudahan kau menyadangi tadi lah. Amin. Nah itu aja pasan ulun. Nah kemudian pulang ada ulama tafsir, ulama hadis. Memaham pulang dibuka pintu rahmat itu, pintu surga itu adalah majas.
Jadi wal muradu bi fathil bab itu adalah fathul ibadah, dibuka akan pintu-pintu ibadah. Karena al wasail hukmul maqasid. Mudahan katujuh ibadah. Nya orang beribadah itu sama mengatuk pintu surga. Munya pintu surga dikatuk lalu terbuka. Jadi idza jaa Ramadan putihat abwabul jannah. Maksud abwabul jannah abwabul ibadah. Likulli syai'in bab. Setiap sesuatu itu ada pintunya. Ya kala wababul ibadah asyam. Pintu ibadah itu adalah puasa. Coba tiring buntang. Kita jujur. Al-Quran tabacai kira-kira nang rancak bulan mana? Bulan puasa. Ada di antara kita, bukan bisa kita sendiri. Nggih, kalau kita di pondok alhamdulillah bersyukur. Nggih, kalau kita di masyarakat, apalagi gawian mencari duit, itu Quran tuh bisa kadeta bisa tukul gergaji jadi tangan. Ya Allah, pananjak jala langit jadi tangan. Itu tebu untung naik gawian usaha jadi tangan. Itu tak kadeta bacai Al-Quran. Ya Allah. Nah, apabila tak baca Al-Quran yo bulan puasa. Berarti bulan puasa dibuka pintu apa? Pintu ibadah, di antaranya Al-Qur'an. Ada lagi di antara kita kada rajin berjamaah. Ketika datang bulan Ramadan, kayaknya sampai yang berjamaah rajin tidak. Apalagi sampai yang tarawih. Nang kada pernah kalanggar, bujur kada. Biasanya bulan Ramadan langgar masjid penuh kada. Penuh buntungnya. Ya nang kau mah ulah tindak di pinggir nih kiri kanan nah ulah tindak nah tinta. Cuma sayangnya pulang Ramadan nih imben nang 10 hari seminggu pertama hibakai imben nang seminggu ke atas tindak nang di muka tuh runtuh. Sap ada kemajuan. Orangnya hilangan. Apalah lakian tuh sap di muka tuh. Dipadahkan datang bulan tia lalaki kan aneh tuh jakasap bebinian bakurang ala kulihal ini sap lalaki dinta. Cuma dulu nang nyata dulu bulan Ramadan dasar dibuka pintu ibadah Quran tabacai sampai yang berjamaah kada pernah berjamaah bujur kada dinta. Bahkan di bulan Ramadan tuh buntungnya kada pernah hadir ke kuliahan ke majelis ilmu hadir. Di luar Ramadan kada pernah hadir ke majelis ilmu. Di Ramadan kuliah subuh. Apalagi di hulu sungai itu buntungnya kuliah subuh ada, kuliah duha ada, kuliah tanghari ada, kuliah asar sore ada, kemudian kurma, kuliah Ramadan, kurma, kuliah Ramadan, kultum 7 menit. Ada nang sebelum Isya, ada nang imbah tarawih, ada kampungnya. Itu kan guru rajin biasanya bulan Ramadan bulik ke hulu sungai juga rajin ke Amuntai ke Alabiu. Mengapa gerang? Karena di sana itu full bebacaan, full ceramah. Itu buntungai kuliah subuh, kuliah duha, kuliah tanghari, kuliah sore, kuliah malam. Kada kegampangan kayak ini nih nana. Ini ada pengajian nih asar kayak ini buntungai setiap bulan Ramadan kan? Tidak. Di rumah apa ada juga galing-galing Jakanya galing-galing Quran bagus. Ini galing-galing remote di tangan. Nah, kemat alih kena alih ulang dari ini. Bejuhur kada beeser kada mirip hambetar. Hambetar kan ulat bulu kan. Rugi banget. Jadi bawa beramal, bawa beribadah. Alhasil sama ini. Ijazah Ramadan putihat abwabul jannah. Apa yang dibuka akan Tuhan? Rahmat. Hisi. Pintu surga maknawi. Berarti punya keluar rahmat. Rahmat punya diturunkan Tuhan. Rezeki kita diluasakan. Amin. Nang nyata dulu dasar rezeki dasar diluasakan Tuhan. Buntung lah. Apalagi pian tadarus Al-Quran di masjid. Nah dinto belum hanya a'udzubillah datang sudah bingka berendam. Ada nang anjuri buntungnya. Imba dirasani sakalnya besi. Bapalak banget nang anjur.
Kita nih terkadang nak anjur wadah ya nak. Ini nak kayak kada makan lagi kita kanyang sudah. Anjur ka orang sana marsnya orang miskin nak kayak. Ini kada dianjur kena besi. Han. Kita itu terkadang beberi-beri sudah parut kanyang hanyar beberi-beri. Orang beberi-beri itu ketika seorang hendak beberi-beri itu nang gonol pahala tuh. Cuma alhamdulillah pulang beberi-beri pulang lah. Nah, yang kedua tadi atau boleh jadi majazi, maknawi, kada hisi. Apa yang dibukakan pintu surga? Pintu ibadah. Qur'annya alhamdulillah, tadarus Qur'annya, jamaahnya di bulan Ramadan. Alhamdulillah. Mudahan istiqomah. Kita menghendaki hati kita seperti matahari, jangan seperti bulan. Munya seperti bulan imbah 10 hari nang ya kada lihat lagi baca Quran. Mudahan kayak matahari istiqomah lah. Bulat seumuran iya. Kalau bulan tuh bahanu begenal kena behalus. Tuh ngarannya bulan. Bulan itu makamnya talwin. Kalau matahari makamnya tamkin. Mudahan hidupnya tamkin jangan talwin. Talwin itu tanda kada istiqomah. Talwin itu berwarna, lawon itu warna. Lawanayu lawino talwin. Makanayu makino tamkin itu istiqomah. Mudahan kita kayak matahari, jangan kayak bulan. Itu bahanu tarawih bahanu kada. Itu ngarannya talwin, berwarna. Orang jangan berwarna, istiqomah. Mudahan ditolongi amin. Yang kedua, wa uglikat atau wa gullikat abwabun nar. Ditutup pintu neraka. Ada yang memadahkan hisi, dasar pintu neraka tuh dasar dikancingi ditutup. Gitu. Ada yang kedua, ma'arti'i dikehendaki ditutup pintu neraka itu ditutup adalah pintu-pintu maksiat. Guru, pintu maksiat ditutup leh. Tiap di bulan Ramadan ada orang maksiat, bahkan ada yang meningkat maksiatnya. Bulan Ramadan kira-kira adalah orang kada puasa untang. Ada bu untung ya Allah ya Rabbi. Menukar pembukaan. Nih kayak sore-sore nih. Menukar pembukaan. Napa nang dikula buah ya? Buah limau, buah tadi teh. Sekalinya kada ada tukang jaga. Mana aja tukang jaganya aja? Tuh di bawah pohon. Jingok beruku. Berarti ada orang kada puasa bu untungai ada orang kada puasa gitu. Kita ini buntungai maniring-niring juga kada tahu jawabang lah, entah pemerintah kah, entah bebuan pitik sipi kah, kada tahu juga ulan. Coba tiring-tiring kenalah bulan Ramadan tuh tiring ya ada tuh orang namanya bikin jalan aspal kah, menyiring jalan kah. Kita sangka baik aja panglah. Mengapa yuk orang menggawi jalan, membaiki jalan di bulan Ramadan? Kira-kira supaya Idul Fitri orang pulang pulang kampung supaya jangan terjadi kecelakaan. Ya kalau bontong karena jalan bagus. Ya Allah mengurangi angka kecelakaan. Lalu jalan dibaikakan, sangka baik nih. Cuma buntung ada min ada plus. Likuli syai'in daun wadawaun. Setiap sesuatu tuh ada min, ada plus, ada baik, ada buruk. Buruknya di mana yo? Buruknya tukang maaspal itu nah. Begawi di bulan puasa. Iman munya kaya kulimbit bawang. Tahu kulimbit bawang? Iman munya kaya kulimbit bawang gawian maaspal. Hari panas. Karing rakuman begawi tang hari. Iman kayak pelimbit bawang ulun yakin buntungnya bisa rabit di higa motor satu. Kenapa gerang? Makan nasi bungku. Ada nang makan untuk di motor satumnya. Nah sambil makan motor satum sambil makan. Padahal puasa Ramadan. Bu untung. Berarti adalah orang kada puasa. Ada bu untungnya. Tidak cocok ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus. Wahai orang-orang yang beriman, nang beriman nang puasa tuh nang beriman. Punya iman tipis. Nang kayak kulimbit bawang ya tadi teh. Into kada puasa. Ada nih kejadian nih kekanakan halus kali halus
Inya puasa. Biasanya di pondok kita sini punya bule kampung liburan ada angket lah. Ada angket mudaris Haji Midan. Belum adalah. Nah bagus Haji Midan kena diangkiti kakanakannya nah. Sekalipun di rumah cuma rasa di pondok ano tulisi Haji Midan sembahyang berjamaah zuhur asar maghrib isya. Kena anu HP aja kena boleh. Pinta kayak apa akor hajakah beangket? Puasa diangkiti, sembahyang tarawih diangkiti, baca Quran diangkiti. Nah dinto kayaknya dikumpul kena habis apa? Habis puasa dinilai kayaknya. Nah dinto tak. Jadi ini beangkit beruntungnya. Lalu sarumahan melayur. Tahu melayur? Anu melayur itu kada bangun sahur sakali ilan orang ajan subuh. Oh my. Cuma buntungnya punya masih imsak. Itu buntungnya ada masih tamkin. Beberapa menit. Kada 5 menit kadalah. Beberapa menit aja. Artinya nyongong. Thailand masih kawas awat bersahur. Kenapa? Ambil nasi, ambil iwak, apalagi kan kita ini saya bermasak dia sudah. Ya kalau ambil sayur buat kebelindir. Itu diulah jus napa? Jus nasi ngarannya. Langsung dituntum sama itu. Pinta, ano sama ini aja ambil kurma, ambil banyak, ya ambil. Pamela buntang. Nah, jangan kada besar munya aja diser imsak kamu sudah. Nah, jadi oleh karena itu pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup. Pintu ibadah dibuka, pintu maksiat ditutup. Jadi munya ada orang maksiat berarti tanda orang tuh kurang iman. Mudahan tebal iman. Cuman nang lucunya tadi, nang malayur tadi, anaknya puasa, ini nang halusnya. Puasanya, abah mamanya kada puasa. Kada puasa. Sampai juhur pukul 12 tengah hari, ya Allah ya Rabbi. Umai kakanakan tupian ma ayah, parutnya tuh kimpis sampai ke lantai. Punya kimpis pang lapar itu nah. Jadi nang anak berucap pukul 12, pukul 1 bah, ulun hendak mati kajar. Jakuitan kada mati nak bebuka aja nak kayak abah mama aja kada puasa. Kita malam tadi kada bersahur malayur. Ikam nak kayak kakanakan. Ikam kada berdosa lagi. Pianang berdosa pang bajar. Nah, bujur kakanakan. Pia kala nah ikam nak kayak belum wajib lagi puasa. Jangan pianang wajib napa kada puasa. Nah, dua sudah kena deh. Apa gerang ikam nang puasa nak? Ulun ada angkit maayana, ada angkit datang dari pesantren. Mun kada puasa kena kurang nilai. Puasa ulun, tarawih ulun, baca Quran ulun, sembahyang berjamaah 5 waktu ulun. Nah angkitnya ada nah. Gitu. Kalau di Hulu Sungai bu untungnya ulun umat untung tarawih itu jadi artis. Imbah caramah jadi artis juga. Napa gerang? Tanda tangan. No, tanda tangan bang, itu no. Wah, itu ngepuntal tanda tangannya. Ada orang tanda tangan tuh securit itu aja nah. Najar. Maju orang tanda tangan securit itu aja. Oh, ngarannya alif ngaran. Cocok. Kan ngaran alif tuh kan kada mau sepulas-pulas. Securit itu aja ngaran itu. Atau ngaran hamzah. Hamzah tuh kan itu. Nah, itu nah. Hamzah ngaran. Jadi artis bu untungnya, artis pahadangan. Nah, dintete sakalinya beangket. Padahal abah mamanya kada puasa beangket kada. Angkit nih nang kiri kanan rakip lawan. Siapa nang maangkiti siapa? Rakip atit. Seharusnya abah mamanya lebih tahan puasa daripada anak. Mengapa anaknya tak tahan puasa daripada abahnya? Karena anaknya masuk pesantren, abahnya kada masuk pesantren. Mudahan paham. Untung kada masuk pesantren. Kita terdidik kada Senin Kamis. Kita terdidik kada puasa. Terdidik
Jadi ketika kita talayur, kita tetap puasa. Sayangnya kita, paham ibu untung bahkan ulun terdapat di dalam kitab orang tuh nak ada puasa sehari di bulan Ramadan, kada datang bulan, kada ada garing, kada ada uzur, kada puasa sehari. Lalu di luar Ramadan dikodainya 11 bulan. 11 bulan tuh full puasa, tatap pahalanya kada sama lawan sehari puasa di Ramadan. Rugi kada? Orang yang kada puasa bulan Ramadan rugi kada? Rugi. Mudah ditolong ibadah. Amin ya Allah. Ini tetap untung lah. Jadi ulun ulang, mengapa ada maksiat di bulan Ramadan? Jawabannya karena imannya kurang. Yang kedua, karena nafsunya tergenal pada akalnya. Paham insyaallah? Adalah orang nang jihad pada nafsu. Adalah orang jihad pada syaitan. Ada siapa? Nafsu. Yang terakhir wasufidati syayatin. Di kitab lain, hadis lain, wasul silati syayatin. Dibelenggu, dirantai. Kalau sul silat kan dilantai. Salsalayu, salsilo, salsalatan. Ya Allah bentang. Dahraja yudahriju. Dahrajatan audih rajan. Salsalayu, salsilo, salsalatan au silsalan. Sulsilatil syayatin, dirantai, dibelenggu, dipasung syaitan. Oh ternyata di bulan Ramadan syaitan dipasung. Cucuk kayak kita nih ada semangat, syaitan dipasung. Cuma bujur syaitan dipasung, cuma nafsu kadakawa dipasung. Berarti nafsu lawan syaitan mana haratnya? Harat nafsu. Bahkan di dalam kitab, nafsu itu lebih jahat daripada 70 syaitan. Ulun ulang. Satu nafsu itu lebih jahat daripada 70 syaitan. Syaitan tuh 70 untungnya. Nah, ditetap. Oleh karena itu di dalam Al-Quran kena dicari pakatilu apa jar? Aulia isyayatin enggak? Perangi oleh engkau aulia syaitan, wali syaitan, penolong syaitan. Ternyata yang disuruh diperangi itu wali syaitan. Alasannya apa? Karena inna kaida syaitan karena daifa. Bahwasanya tipu daya syaitan itu lemah. Nah, syaitan itu sebenarnya lemah, dibacakan ayat kursi gininya buka. Ya Allah bentang, mendengar orang Nah kita hadir nih tarbiyah akal namanya. Paham insyaallah. Nah bulan Ramadan itu bukan tarbiyah akal, tarbiyah nafsu. Siapa yang dididik? Nafsu. Si akal ini kada dididik, ininya ma'rifah lawan Tuhan. Ketika Allah menciptakan akal, man ana, siapa aku? Ujar akal, anta rabbi wa ana abduka. Ulun hamba pian Tuhan ulun. Akal tuh ma'rifah lawan Allah. Akbil ya akal, pak akbala, ya kah? Adbir, pak adbara.
Kesini ikam, datang akal, sudah ikam berjauh, berjauh akal, akal tuh paasian, nang kada paasian itu ujar siapa? Ujar Tuhan berucap lawan nafsu. Inggih akbili, kesini ikam kesini. Paat barat nafsu berjauh. Nah, ya Tuhan, nintukan nafsu, kada paasian nafsu tuh. Tahu pada nang kada boleh tetap digawi ya kalau itu nafsu tuh ngarannya. Nah, lalu Tuhan balik bahasanya, ujar Tuhan adbiri itu artinya berjauh ikam, jangan menghadap aku. Sekalinya nafsu datang. Nah, jadi nafsu tuh beruntungnya terkadangnya di bahasa dibalik. Nang kayak kakanakan mandi di sungai. Ayo ampihan mandi, ampihan mandi, tatap inya bemandian. Minglau di belakang, hadangan lalu mirip hirangnya. Han lima paikam tatap belumba di sungai, waluh putih, waluh habang burit diungkai. Itu tak kayak lumba-lumba hidup. Disuruh ampihannya bebengat. Kan kakanakan wayah ini, coba bahasa balik itu kita paling. Ayo mandian lagi. Anu disuruh mandi lagi. Mandian lagi. Cuma kayu pembangkih di tangan. Nang kayu galam nang 2 meter gitu nah. Itu nah, mandian. Ulun yakin naikkan beritan kayak kukura noh itu nah. Naikkan beritan ada batak naik ikam. Jadi terkadang bahasa tuh bahasa balik. Dilelamahe inya nang bakaras. Dikakarasi inya nang belamah, itulah nafsu. Disuruh datang inya jauh, disuruh jauh aja gam, datang inya. Ditakuni Tuhan, man anak siapa aku. Satu riwayat ujar nafsu, anak-anak, aku. Sama itu, Tuhan di hulu-hulutnya. Anak-anak, aku. Kalau di kitab lain, anak-anak, anta-anta. Aku, ikam. Nah, itu nafsu. Dicaburakan Tuhan 1000 tahun di api neraka. Imbah dimasukkan penjara ke api neraka 1000 tahun diangkat. Man anak, tatap anak-anak, anta-anta. Caburakan pulang 1000 tahun. Berapa ribu sudah? 2000. Angkat pulang, masuk penjara kalau ku jara. Tanya tatap tak ada jara. Imbah jadi copet, keluar jadi maling. Itu bebanget ngarannya. Rupanya di penjaranya Basul Masail Mujakarahan. Untuk nak kayak apa nang taharat lagi. Nah, itu buntungnya keluarnya jadi alim alamah juga. Cuma masalah mencopet naik jadi perampok. Nah, itu 2000 tahun sudah. Tajunakan pulang 1000 tahun. Kemana? Ke lautan lapar. Nah, ini dilapari itu. Imbah dilapari di neraka. Jadi di neraka tuh ada ngarannya siksaan lapar. 1000 tahun. Lapar itu mendidik apa? Lapar itu mendidik nafsu. Imbah nafsu ditajunkan 1000 tahun di dalam neraka lautan lapar. Imbah diangket 1000 tahun. Ujar Tuhan siapa aku? Pian Tuhan ulun hamba pian. Hanyar nafsu itu paham? Insya Allah paham. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumroh bahaji. Mudahan dapat bini nang solihah. Yang di belakang tinda mudahan dapat laki yang soleh. Nyaring. Nah, Dita. Mudahan anak cucu kita soleh solihah. Yang paling penting mudahan mati husnul
khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa ma madha ya wasi'al karami. Mustafa balligh maqasidana bifanfa'na dinal husna bihurmatihim nafi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal karim. Mudahan beuntong sabarataan. Ngatakan libur bawa jaga nama baik pondok pesantren. Buntonglah jangan benakal-nakal, bemacal-macal lah. Kita punya perlu jadi imam, yang bisa jadi imam lah. Untunglah jadi kaina orang kena betakun mah anak si jadi wali sudah. Gitu jadi imam bisa. Kaina orang kena buuntungnya berkat pian jadi imam. Kaina orang kena bisa memasukkan anak ke pesantren sini. Paham buntang? Jadi mengajak orang ke pondok pesantren bukan berarti dengan lidah aja, dengan selebaran aja, dengan apa tuh kertas-kertas atau spanduk di pinggir jalan, kelakuan pian, paham? Suksesnya pian itu alahan pada spanduk. Jadi punya pian kena jadi imam macam-macam. Insyaallah ada orang-orang kampung situ kena masuk pesantren sini insyaallah. Paham insyaallah? Insyaallah. Anak siapa tuh? Sekolah di mana tuh? Sekolah di Nah, orang insyaallah masuk ke sini. Mudahan pondok pesantren kita tambah berkah. Mudahan pondok pesantren kita di sini mudahan muridnya pintar-pintar alim-alim. Amin ya Allah. Itu aja dari ulun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.